Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou ih ndorm, koi mingh I^saa^yaa Sou 64 zaang da'betv yiemc. I^saa^yaa Sou 64 zaang da'betv yiemc. Ih hnoi yie gorngv taux tov Ziouv yienc yie nyei hnyouv. Yie mv zeiz gorngv tov Ziouv yienc mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo laanh laanh mienh zuqc tov Ziouv yienc mbuo ganh nyei hnyouv oc. I^saa^yaa Sou 64 zaang da'betv yiemc hnangv nor gorngv, Mv baac Ziouv aac, meih corc zoux yie mbuo nyei Die. Yie mbuo zoux ba'naaih nie. Meih se nanv nie zaangc. Yie mbuo yietc zungv benx meih nyei buoz-dauh zoux nyei gong. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux mangc gaax ih ndorm Ziouv nyei waac hnangv haaix nor yienc mbuo nyei hnyouv, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh hnangv haaix nor yienc haaix norm dorngx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo laanh laanh mienh qiemx zuqc ninh yienc. Maaih norm dorngx yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo qiemx zuqc ninh yienc mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo nyei maengc mv zuangv ninh. Hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo ih ndorm mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei en, zoix hlo nyei en, peix fuc nyei en, gengh bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei en, yie mbuo duqv nyei, dongh yie mbuo mv puix duqv duqv, mv baac Ziouv baeqc baeqc bun nyei en. Yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv meih hnyouv ndaauv, meih korv-lienh haic yie mbuo. Yie mbuo dongh yie mbuo horpc zuqc duqv nyei, yie mbuo mv duqv, horpc zuqc dingc zuiz aqv, mv baac yie mbuo mv zuqc dingc zuiz weic yie mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie mbuo duqv sienx nyei mienh. Zaangc Diex gorngv heuc yie mbuo oix zuqc zuangv Ziouv, oix zuqc hnangv Ziouv nor gauh camv jienv mingh. Mv baac yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo zaah longx, yie mbuo mangc tong taux Ziouv nyei waac, maaih ziex norm dorngx yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo oix zuqc yienc ei jienv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, tov Ziouv ih ndorm, tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo zaah mangc gaax yie mbuo hnyouv. Maaih haaix nyungc yie mbuo sienx nyei, yie mbuo sienx dorngc wuov deix oix zuqc yienc. Maaih haaix nyungc yie mbuo zoux nyei, dongh yie mbuo zoux dorngc wuov deix yie mbuo zuqc yienc. Maaih haaix nyungc dongh yie mbuo nyei fiem-fingx dongh yie mbuo zuqc yienc, Ziouv aac. Mv daan hnangv, Ziouv aac, mangc gaax yie mbuo nyei cau fiem nyei jauv, dongh haaix nyungc yie mbuo dongh kuonx hnyouv yie mbuo nyei maengc dongh Ziouv zuqc yienc wuov deix, Zaangc Diex. Tov Ziouv ganh zaah ih ndorm, Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex laanh mienh muoz maaih ziex nyungc kuonx hnyouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv baac bun ninh mbuo haih tutv njiec nyungc-nyungc daaih, bun ninh mbuo haih zunv dingc ninh mbuo hnyouv muangx Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac haih orn ninh mbuo, haih nunz ninh mbuo, haih ceix ninh mbuo, bun ninh mbuo haih gauh sienx wuonv yiem Ziouv, bun ninh mbuo gauh bungx hnyouv Ziouv. Zaangc Diex, yie sienx gorngv mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo laanh laanh mienh haih bungx dingc hnyouv mingh taux Ziouv nza'hmien, weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv koi nqoi gaengh bun yie mbuo haih mingh duqv taux meih wuov, bun yie mbuo haih heuc meih zoux Aa Die, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux tov Ziouv yienc yie nyei hnyouv. Ging-Sou yiem I^saa^yaa Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo naaic benx hnangv nie nyei mienh hnangv. Mbuo zuqc tov Ziouv benx nie zaangc nanv mbuo daaih ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Mv baac ndaangc mbuo bieqc hnyouv naaic mbuo mangc gaax oc, Ziouv mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo nyei Ziouv maiv goiv yienc. Maa^laa^ki Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc naaic ninh gorngv oc, weic zuqc mbuo nyei Ziouv naaic mv goiv yienc, weic zuqc ninh cing-nzengc, weic zuqc ninh dunh yunh, ninh mv qiemx zuqc jaa haaix nyungc, mv qiemx zuqc zorqv haaix nyungc cuotv, weic zuqc ninh mv qiemx zuqc yienc haaix nyungc. Mv baac mbuo oc, mbuo baamh mienh, mbuo zuiz-mienh duqv njoux nyei mienh, mbuo qiemx zuqc ninh yienc mbuo, bun mbuo gauh haih zuangv ninh. Hnangv Bide Sou da'faam zaang 18 yiemc ninh gorngv, oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc zuangv ninh camv jienv faaux, yietc hnoi zuangv jienv ninh, yienc mbuo nyei eix, yienc mbuo zoux nyei sic, yienc mbuo fiem-fingx, yienc mbuo nyei sienx nyei jauv, mbuo hnamv nyei jauv, zuangv jienv ninh mingh, ei jienv ninh nyei waac. Weic naaiv I^saa^yaa ninh gorngv oc, ninh gorngv, Ziouv aah, meih zoux yie mbuo nyei Die, yie mbuo zoux meih nyei nie hnangv. Meih se nanv nie zaangc, yie mbuo zoux meih nyei buoz-dauh, zoux nyei gong. So tov meih nanv yie mbuo ei jienv meih nyei za'eix. Nie naaic mv haih gorngv mbuox nie zaangc hnangv nor nanv, mv baac Tin-Hungh zoux nie zaangc oix mbuo hnangv haaix nor nanv wuov norm dorngx. Tov Ziouv, Ziouv aah, meih buatc yie norm dorngx pien fai buatc norm dorngx mv horpc, tov meih nanv yie bieqc daaih horpc dongh meih oix nyei. I^saa^yaa naaic ninh hnangv nor gorngv oc, dorh jienv mbuo doqc nyei. Mbuo qiemx zuqc ninh nanv mbuo hnangv nie zaangc nanv oc, mv baac nanv ei jienv nie zaangc nyei hnyouv, mv zeiz nanv ei jienv nie oix nyei. Nie mv haih gorngv yie oix zoux naaiv, yie oix zoux wuov, mv baac nie zaangc oix mbuo zoux haaix nyungc mbuo zuqc hnangv nor. Weic naaiv oc, wuov zuqc hnoi nor mbuo zuqc qiemx zuqc ninh niouv nanv mbuo ei jienv ninh nyei mouz deic, ei jienv ninh nyei mauv nyei jauv. Mbuo qiemx zuqc ninh hnangv naaiv nor nanv oc, yienc mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei za'eix, yienc mbuo ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei oc, mv baac mbuo ganh mbuo mv haih yienc. Naaiv yietc nyungc naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc bieqc hnyouv oc. Maaih ziex dauh mienh mbuo gorngv, O, yie oix yienc aqv, yie oix yienc aqv, yie oix yienc aqv. Meih ganh yiem meih nyei qaqv naaic meih maiv haih yienc oc, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh baeqc nyei bun mbuo mangc. Se gorngv mbuo mangc taux Ye^le^mi Sou 13 zaang 23 yiemc oc, ninh gorngv taux Ye^le^mi ninh zieqv duqv gorngv oc, mbuo ganh naaic mbuo mv maaih qaqv yienc mbuo ganh. Mbuo ganh naaic mbuo mv maaih qaqv zorc haaix nyungc oc, mbuo ndongc haaix oix zoux mv baac zoux mv duqv ndongc haaix. Weic naaiv Ye^le^mi ninh zieqv duqv naaiv hnangv nor gorngv, liuz ninh ziouc gorngv, Ye^le^mi gorngv, I^ti^o^bie Mienh haih tiuv duqv ninh mbuo ndopv fai nda'maauh mbeux tiuv duqv ninh mbuo nyei, ninh mbuo biangh fai? Mbuo buatc nda'maauh mbeux naaic maaih jienv biangh yietc norm oc, yiem ninh sin naaic. Hnangv nda'maauh nor maiv haih yienc ninh mbuo ndopv, hnangv janx-jieqv nor maiv haih yienc ninh mbuo ndopv benx baeqc. Ninh gorngv eix leiz naaic, eix leiz naaic hnangv nor, hnangv janx, I^ti^o^bie Janx naaic ninh mbuo maiv haih goiv yienc ninh mbuo nyei ndopv. Hnangv nyungc nda'maauh naaic ninh mbuo maiv haih yienc ninh mbuo ndopv. Wuov zuqc hnangv nor mbuo baamh mienh naaic, dongh mbuo weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh oc, mbuo naaic benx zuiz-mienh, mbuo se zoux zuiz naaic, mbuo maiv haih yienc mbuo nyei fiem-fingx. Mbuo maiv haih yienc dongh mbuo oix yienc nyei, dongh haih horpc Tin-Hungh nyei. Mv baac dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc oc, mbuo sienx Tin-Hungh wuov zanc, Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh bun mbuo yienc bun mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh. Hnangv maaih diuh nzung nor, jiex daaih Janx naaic ninh mbuo gorngv taux gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh liuz nor, Tin-Hungh jiez gorn zoux gong yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh jiez gorn goiv yienc mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo zuqc tov Tin-Hungh yienc jienv mbuo nyei hnyouv mingh, yienc jienv mbuo nyei maengc mingh. Janx maaih diuh nzung ninh hnangv nor fiev daaih, ninh mbuo gorngv, mv diuh nzung naaiv, mv diuh nzung naaic ninh eix leiz naaic nongx nyei, mv baac mbuo mienh mv gaengh maaih. Ninh gorngv, Yie nyei hnamv haic nyei Ziouv Yesu yienc yie. Yie maiv hnangv loz wuov laanh mienh aqv, maiv hnangv zinh ndaangc aqv. Nzunc baav yienc donx nyei, yiem yie nyei maengc naaic yienc donx nyei. Mv baac yie hiuv duqv maaih hnoi yie oix duqv hnangv ninh wuov nor, hnangv Yesu wuov nor. Yesu yietc hnoi yienc deix, yietc hnoi yienc deix yie. Yiem yie duqv goiv hnyouv daaih sienx liuz ninh, yie yietc hnoi yietv hnoi yangh gan jienv ninh nyei en caux ninh nyei za'eix. Yie hiuv duqv Yesu gengh yienc jienv yie mingh. Ninh nzung naaic ninh hnangv nor gorngv, Yesu yietc hnoi yienc deix yie, yietc hnoi yienc deix yie, yietc hnoi yienc deix yie. Ih zanc yie mv duqv dunh yunh, mv baac maaih hnoi yie oix hnangv Yesu nor. Weic naaiv mbuo zuqc tov Tin-Hungh yienc mbuo. Ih ndorm mbuo mangc taux biei nyungc jauv mbuo tov taux Tin-Hungh yienc mbuo nyei. Da'yietv nyungc oc, mbuo tov Ziouv yienc mbuo nyei sienx nyei. Tov Ziouv yienc mbuo sienx nyei oc. Hnangv haaix nor tov Ziouv yienc mbuo sienx nyei? Mv gunv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv baac maaih camv nyei dongh mbuo sienx nyei jauv, mbuo sienx dorngc. Mv daaih gorngv mbuo tov Ziouv yienc mbuo nyei sienx dorngc nyei jauv fai sienx pien nyei jauv fai sienx piatv nyei jauv hnangv oc. Maaih camv nyei mbuo bungx hnyouv dorngc dorngx, mbuo kaux dorngc dorngx, mbuo hnamv dorngc dorngx. Mbuo tov Ziouv oc, bun mbuo haih nzuonx daaih sienx ninh, bungx hnyouv taux ninh ganh dauh, bungx hnyouv ninh nyei waac, bungx hnyouv Ging-Sou nyei waac. Mbuo laanh laanh mienh se gorngv mbuo zingx nor, mbuo qiemx zuqc hnangv gong-zoh gorngv nor. Gong-zoh gorngv mbuox Tin-Hungh oc, ninh gorngv mbuox Yesu, ninh gorngv, Tov bun yie mbuo sienx gauh henv deix oc, fai bun yie mbuo gauh maaih sienx fim henv deix. Lugaa Sou 17 zaang da'5 yiemc ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv mbuo laanh laanh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv, goiv yienc mbuo nyei za'eix, goiv yienc mbuo sienx nyei jauv. Mv baac ziex nzunc naaic yie mbuo haiz sienx hei haic, haiz yie jangx yie mbuo mv bungx hnyouv meih. Mv gunv gorngv meih nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac haiz jangx yie mbuo mv sienx meih. Deix baav yie mbuo gorngv sienx nyei mv baac yie mbuo mv zoux ei meih. Maaih nyungc naaic ninh mbuo gengh mv sienx, ninh mbuo za'baengx gorngv ninh mbuo gengh mv sienx, ninh mbuo zoux yaac mv sienx. Maaih nyungc naaic ninh mbuo za'baengx gorngv sienx nyei mv baac ninh mbuo zoux nyei sic zoux daaih gorngv ninh mbuo mv sienx. Soux wuov nzunc hnoi naaiv i nyungc daaih biux mengh fih hnangv nyei. Mv daan gorngv nzuih gorngv sienx hnangv, maengc maaih deix gorngv daaih ninh mbuo nzuih sienx nyei mv baac maengc zoux daaih gorngv mv sienx Tin-Hungh, weic zuqc zoux daaih doix-dekc dongh Tin-Hungh nyei waac sienx nyei jauv. Weic naaiv oc, mbuo hnangv naaiv haih sienx wuonv fai sienx gauh henv, tov Ziouv yienc mbuo sienx dorngc nyei jauv oc, mbuo hnangv naaiv sienx gauh henv. Weic naaiv Lomaa Sou da'10 zaang da'7 yiemc ninh gorngv, weic zuqc ninh mbuo laaix haiz Giduc nyei doz, ninh mbuo duqv haiz weic zuqc ninh mbuo maaih mienh zunh mbuox ninh mbuo muangx. Weic naaiv yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'2 zaang da'13 yiemc gorngv, Tin-Hungh ginv meih mbuo daaih weic bun meih mbuo duqv njoux. Meih mbuo duqv njoux se weic meih mbuo kaux Singx Lingh bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh, yaac weic meih mbuo sienx zien leiz. Ninh gorngv mbuo duqv njoux weic zuqc mbuo, weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mv baac weic zuqc mbuo sienx zien leiz. Weic naaiv mbuo tov Tin-Hungh yienc mbuo sienx nyei jauv oc. Maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv baac mbuo sienx nyei jauv mv daan gorngv sienx zorpc hnangv, mv baac mbuo sienx dorngc, mbuo sienx pien, mbuo sienx piatv dongh Tin-Hungh njaaux nyei waac. Weic naaiv mbuo zuqc tov Tin-Hungh yienc oc. Ziouv aac, dongh haaix norm dorngx yie sienx pien, dongh haaix norm dorngx yie sienx piatv, dongh haaix norm dorngx yie sienx dorngc, dongh haaix norm dorngx yie bungx hnyouv dorngc, yie kaux dorngc, tov Ziouv bun yie hiuv duqv, bun yie haih yienc daaih, bun yie haih gengh bangc kaux Ziouv, sienx Ziouv nduqc dauh hnangv. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux yietc nyungc nyungc zeiv naaic yiem Saa^maa^lie Janx oc. Saa^maa^lie Mienh camv nyei sienx Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv nyei oc. Yesu mbuox liuz wuov dauh Saa^maa^lie Janx muangx. Saa^maa^lie Janx muangx nzuonx mingh mbuox ninh laangz mienh gorngv, O, maaih dauh, wuov dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv nzengc nyungc-nyungc mbuox yie. Liuz ninh mbuo maaih camv nyei sienx Tin-Hungh. Maaih camv nyei Janx ninh mbuo muangx haiz wuov dauh janx-muangz gorngv waac liuz, ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Mv baac liuz ninh mbuo tov Yesu aengx yiem ninh mbuo, yiem i ziex hnoi ninh mbuo, liuz mienh camv nyei mingh taux muangx Yesu oc. Liuz wuov zanc ninh mbuo taux wuov liuz ninh mbuo haiz Yesu gorngv oc, maaih camv nyei sienx Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo gorngv oc, ih zanc yie mbuo maiv zeiz weic gorngv meih gorngv nyei waac sienx. Ninh mbuo mbuox dauh janx-muangz oc, cin ndaangc yie haiz meih gorngv liuz yie mbuo sienx nor, mv baac ih zanc naaic yie mbuo mv zeiz gorngv haiz meih gorngv liuz waac yie mbuo sienx, mv baac yie mbuo ganh, ninh gorngv, yie mbuo ganh nyei hnyouv oc, yie mbuo ganh m'normh oc, duqv haiz liuz ninh gorngv aqv. Yie mbuo ganh nyei m'normh oc, mv zeiz gorngv weic meih gorngv hnangv, mv baac yie mbuo ganh haiz ninh gorngv nyei waac yaac hiuv duqv ninh gorngv ninh za'gengh zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv dauh aqv. Yo^han Sou 4 zaang 39 yiemc mingh taux 42 yiemc naaic hnangv nor gorngv. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, zien nyei oc, meih gorngv mbuox yie oc, mv baac ih zanc yie ganh duqv haiz mi'aqv, yie mbuo ganh duqv haiz mi'aqv. Ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo laanh laanh mienh ganh oix zuqc dingc hnyouv sienx. Maiv zeiz gorngv mbuo laaix mbuo hmuangv doic, o, mbuo sienx nor, mbuo hmuangv doic sienx, mbuo caux jienv sienx hnangv. Laanh laanh mienh ganh zuqc dingc hnyouv, domh mienh fai fu'jueiv fai oc. Gorngv taux naaiv laengz zingh Tin-Hungh nyei, jiex daaih yie ziex nzunc yie gorngv mbuox mbuo, yie haiz hneiv gorx mv baac yie la'kuqv mingh. Jiex daaih naaiv oc, yie mbuo maaih i dauh fu'jueiv mi'aqv, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv oc. Nyei sieqv kov sienx Tin-Hungh daaih mv gaengh lauh weic zuqc maaih muonz nor ninh gorngv taux ninh oix zipv Tin-Hungh. Ninh gorngv ninh nyiemc zuiz liuz ninh sienx Tin-Hungh. Nyei dorn ninh nyiemc liuz lauh deix oc. Mv baac ninh yie loc gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh gorngv, o, yie hneiv gorx tengx jienv yie hneiv oc. Mv lauh ninh mbuo hlo deix njaaux duqv ninh bieqc hnyouv oc, tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz ziex nyungc. Mv baac ninh mbuo mv gunv gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac yie mbuo fu'jueiv cuotv seix daaih yie mbuo biauv naaic ninh mbuo maaih qangx nyei oc. Ninh mbuo gauh maaih qangx weic zuqc yie mbuo maaih qangx mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv. Mv baac mv zeiz gorngv weic zuqc yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo fu'jueiv ziouc benx sienx Tin-Hungh mienh mi'aqv. Mv zuqc sienx Tin-Hungh mv zeiz oc. Caux yie mbuo daaih duqv mv zeiz. Mv baac ninh mbuo daaih muangx haiz mienh zunh, mingh doqc sou haiz mienh zunh, yiem biauv haiz yie mbuo gorngv mbuox taux gorngv oix zuqc meih ganh zieqv duqv gorngv meih zoux zuiz-mienh, meih qiemx zuqc Njoux Ziouv, meih ganh oix zuqc zipv Yesu zoux meih Njoux Ziouv, meih oix zuqc nyiemc meih zuiz, tov Yesu bieqc meih hnyouv, sienx Yesu hnangv nor zoux. Yie mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv baac zoux gorn maaih muonz nor, ninh mbuo ganh oc, ninh mbuo dingc hnyouv daaih ninh mbuo ganh hnangv nor zipv Yesu. Zoux maaih eix leiz ninh gorngv mbuo laanh laanh mienh ganh oix zuqc dingc hnyouv sienx Yesu. Mv zeiz gorngv weic hmuangv doic sienx fai weic mienh aapv fai maaih mienh hnangv nor zoux fai. Naaiv jienv haic bun mbuo oc, ganh oix zuqc sienx. Mbuo mv zeiz gan mienh oc. Wuov zanc se gorngv mbuo gan mienh, mienh dorngc jauv mbuo dorngc jauv. Weic naaiv mbuo gan Tin-Hungh nor, mbuo mv haih dorngc jauv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh naaic weic zuqc mbuo sienx, mbuo ginv sienx, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se puix duqv. Weic zuqc mv daan hnangv, weic zuqc Tin-Hungh ninh njoux mbuo, ninh daaih njoux mbuo. Mbuo oix caux ninh Zaangc Diex jiu tong. Mbuo zieqv duqv mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei zuiz, mbuo qiemx zuqc ninh. Weic naaiv mbuo sienx Yesu oc. Baulo ninh gorngv taux gorngv goiv mbuo yienc nyei jauv naaic hnangv nor. Ih nor zinh ndaangc mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mbuo gorngv deix waac oc. Zien nyei Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo longc za'baengx nyiemc Tin-Hungh yaac longc hnyouv sienx Tin-Hungh oc, dongh Yesu zoux nyei gong mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mv daan gorngv longc za'baengx nyiemc hnangv, mbuo gengh zuqc longc hnyouv sienx fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo zuqc goiv yienc mbuo sienx nyei jauv zinh ndaangc naaic. Gan jienv gorngv deix waac zeiz nyei oc, mv baac meih hnyouv zuqc sienx naaic hnangv nor. Baulo gorngv ninh gorngv, mbuo hnangv nor zuqc goiv yienc mbuo sienx nyei jauv. Ninh gorngv baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Baulo gorngv sienx naaic mbuo haih goiv oc, tov Tin-Hungh yienc mbuo nyei sienx nyei jauv naaic jiez gorn oix zuqc goiv mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv. Weic zuqc se gorngv mbuo hnamv dorngc, mbuo hnyouv naaic bieqc hnyouv dorngc nor, mbuo zoux nyei sic mbuo yaac zoux dorngc aqv. Weic zuqc mbuo bieqc hnyouv dorngc nor mbuo zoux dorngc aqv oc. Weic naaiv da'nyeic nyungc mbuo tov Tin-Hungh yienc mbuo. Da'yietv nyungc mbuo tov Tin-Hungh yienc mbuo nyei sienx nyei jauv. Se gorngv Tin-Hungh yienc mbuo sienx dorngc nyei jauv daaih sienx zuqc nor, mbuo nyei maengc naaic horpc zuqc zoux zuqc nyei jauv. Se gorngv mbuo sienx dorngc nyei jauv nor, mbuo nyei maengc naaic zoux dorngc nyei jauv. Da'nyeic nyungc mbuo tov Ziouv yienc mbuo oc, yienc mbuo zoux nyei sic. Se gorngv mbuo sienx zien leiz fai mbuo sienx kuv fienx nor, mbuo nyei maengc oix zuqc biux mengh fai aengv cuotv dongh mbuo zoux, mbuo sienx nyei jauv oc, sienx nyei zoux nyei sic. Mv daan gorngv mbuo sienx hnangv, mbuo zoux hnangv jiex gorngv nor, maaih deix mienh ninh mbuo ndaam gorngv ninh mbuo mv sienx nor, ninh mbuo daaih gorngv zaqc mv sienx. Maaih deix mienh ninh mbuo sienx nyei mv baac ninh mbuo zoux nyei sic doix-diuc dongh mbuo sienx nyei jauv. Weic naaiv oc, daaih biux mengh gorngv ninh mbuo mv sienx. Sienx nor zuqc doix-diuc, mv maaih doix-dekc nyei jauv. Naaiv yietc nyungc mbuo mangc taux naaiv ninh hnangv nor gorngv, se gorngv mbuo sienx zien kuv fienx, mbuo nyei maengc oix zuqc doix-diuc dongh mbuo sienx nyei, aengv cuotv daaih hnangv nor. Hnangv Baulo gorngv nor, dongh baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, mbuo maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Jangx Lomaa Sou 12 zaang 2 yiemc ninh hnangv nor gorngv, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh. Weic naaiv mbuo zoux nyei sic haih bun mienh mingh lorz Tin-Hungh, fai haih bun mienh leih Tin-Hungh. I diuc jauv naaic hnangv nor, mbuo zoux nyei sic nzunc baav naaic mbuo mv zuqc gorngv oc, mv baac mbuo zoux nyei sic haih bun mienh mingh lorz Tin-Hungh fai bun mienh leih Tin-Hungh, bun mienh sienx Tin-Hungh fai bun mienh mv oix sienx Tin-Hungh. Maaih Ging-Sou hnangv nor fai? Maaih nyei oc. Da'yietv Bide Sou 2 zaang 12 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo yiem maiv sienx nyei mienh nyei mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic nyei sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux nyei kuv sic. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv, mv gunv gorngv mbuo zoux kuv sic nyei, yiem mv sienx Tin-Hungh mienh mbu'ndongx naaiv oc, mbuo zoux longx nyei sic, mv gunv mienh ndongc haaix daanh mbuo baac, taux Tin-Hungh daaih nyei hnoi ninh mbuo zieqv duqv gorngv naaic Tin-Hungh gengh zien, dongh mbuo sienx nyei zien, weic zuqc mbuo nyei maengc naaic mv goiv yienc, mbuo mv tuix bou, sienx wuonv nyei. Mv daan hnangv, yiem da'faam zaang da'yietv yiemc ninh gorngv taux, gorngv bun taux i hmuangv nyei jauv, ninh gorngv, Meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Yaac fih hnangv nyei oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic haaix dauh nqox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doz, ninh nyei auv zoux nyei sic ziouc haih bun ninh oix sienx liemh maiv zuqc kuinx yietc joux aac. Ninh gorngv oc, yiem hmuangv doic naaic hungh hec nyei bun mbuo zoux mbuox taux Tin-Hungh jauv. Nzunc baav naaic mbuo mv zuqc mbuox, mv baac weic zuqc mbuo zoux nyei sic haih tor ninh mbuo nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Nzunc baav ninh mbuo zoux nyei sic haih bun mbuo leih Tin-Hungh. Songx naaiv jienv nyei bun mbuo, ninh gorngv taux gorngv mbuo zoux nyei sic haih bun mienh lorz Tin-Hungh, fai haih bun mienh oix leih Tin-Hungh, fai bun mienh haih oix daaih sienx Tin-Hungh, fai bun mienh oix simv Tin-Hungh. Gorngv nyei eix leiz naaiv hnangv nor, bun mbuo Bide gorngv nyei eix leiz naaiv hnangv nor, mbuo zoux nyei sic naaic haih yuoqc mienh sienx Tin-Hungh, fai nzunc baav mbuo mv maaih qangx nor, haih zoux bun mienh haih yuoqc duqv sienx Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo maaih qangx nor, mbuo zuqc longc nzuih gorngv. Bide gorngv mbuo zuqc liuc leiz ziangx mbenc jienv oc. Se gorngv mienh naaic gaax mbuo, zoux haaix nyungc meih maaih lamh hnamv, meih haih gorngv mbuox ninh mbuo. Se gorngv meih maaih qangx ziangh hoc zuqc longc nzuih, mv maaih qangx ziangh hoc oix zuqc longc meih nyei maengc. Meih zoux nyei sic naaic jienv haic bun ninh mbuo. Weic naaiv oc, Tin-Hungh ninh gorngv sienx Giduc nyei mienh, mbuo daic weic zuiz nyei jauv mi'aqv. Mbuo daic weic zuiz nyei jauv mi'aqv, mv baac mbuo corc baamz jienv zuiz mingh naaic mv horpc. Lomaa Sou 6 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc naaic mv horpc. Fai sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux jienv mingh naaic mv horpc, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv oc, yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang da'faam yiemc taux da'hmz yiemc fih hnangv nyei. Weic zuqc Tin-Hungh ninh heuc mbuo daaih wuov dauh oc se cing-nzengc nyei. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic oix zuqc zoux cing-nzengc hnangv da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 15 yiemc gorngv nor. Weic naaiv oc, mbuo yienc, tov Tin-Hungh yienc mbuo zoux nyei sic, weic zuqc mbuo zoux nyei sic naaic jienv haic. Mbuo zoux nyei sic naaic haih hoic duqv zuqc mienh, weic zuqc mbuo buatc mbuo zoux nyei sic ninh mbuo mv oix sienx Tin-Hungh, fai weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic ninh mbuo oix sienx Tin-Hungh. Naaiv jienv haic, mbuo zoux nyei sic naaic, Janx nyei waac gorngv haih hoic zuqc mienh yietc liuz yietc seix nyei sic, yietc liuz yietc seix nyei maengc. Weic naaiv Baulo mbuox Lomaa jiu-baang, Baulo mbuox Lomaa jiu-baang ninh gorngv, ei baamh mienh nyei hnyouv nyunc zoux oix zuqc daic. Mv baac se gorngv longc Singx Lingh mietc nzengc sin zaangc zoux nyei zuiz, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Lomaa Sou da'betv zaang 12 taux 13. Mbuo nyei Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo zuqc ziangh weic ninh nyungc-nyungc sic. Weic naaiv mbuo zuqc kaux Singx Lingh bun mbuo haih ziangh jienv. Tov Tin-Hungh yienc dongh mbuo zoux nyei sic. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, mv daan gorngv zuqc hienc mbuo nyei sienx nyei jauv. Se gorngv Tin-Hungh yienc mbuo nyei sienx nyei jauv, mbuo sienx duqv zuqc, mbuo yaac horpc zuqc zoux duqv zuqc. Se gorngv mbuo sienx dorngc nor, mbuo yaac zoux duqv dorngc. Mbuo mangc naaic da'hnangv nor. Nyungc-nyungc naaic weic zuqc mbuo zoux dorngc naaic, weic zuqc mbuo bieqc hnyouv dorngc liuz mbuo zoux dorngc hnangv nor. Weic naaiv mbuo tov Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo sienx nyei jauv liuz aengx yienc mbuo zoux nyei sic. Da'faam nyungc mbuo zuqc tov Tin-Hungh yienc mbuo nyei fiem-fingx. Fiem-fingx joux waac naaiv jienv nyei mbuo mienh waac, mv baac yie mv haih lorz duqv joux waac. Mbuo nyei fiem-fingx haih duqv Ziouv yienc weic mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Weic mbuo sienx Yesu fai mbuo duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv gorngv mbuo gorngv siang-yungz jiex daaih, Yesu gorngv mbuox Ni^ko^nde^matv, meih oix zuqc siang-yungz jiex daaih. Fai ninh gorngv taux yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc ninh gorngv, mbuo oix zuqc benx siang-yungz jiex daaih. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, mbuo zuqc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Se gorngv haaix laanh mienh mv duqv Tin-Hungh yienc ninh mbuo nyei hnyouv fai ninh mbuo nyei fiem-fingx oc, mv gunv ganh ndongc haaix oix zoux horpc, ganh ndongc haaix oix zoux longx, mv haih zoux ninh nyei fiem-fingx. Mbuo zoux i ziex hnoi hnangv aengx nzuonx mingh zoux loz mi'aqv, zoux i ziex hnoi aengx nzuonx loz mi'aqv. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaiv weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo haih zoux jienv Tin-Hungh haih yienc mbuo nyei fiem-fingx naaic hnangv Yo^han Sou 15 zaang nor, cuotv liuz mbuo bangc kaux Yesu oc, mbuo naaic mv haih zoux cuotv haaix nyungc. Weic naaiv ninh gorngv sienx nyei mienh yaac fih hnangv nyei oc, mbuo zuqc, mbuo ndaam mengh sienx fai mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo gengh zuqc ziangh jienv Ziouv nyei nquaah, ziangh jienv ninh hmei oc, mbuo nquaah ziangh jienv hmei. Yesu gorngv cuotv liuz mbuo ziangh jienv ninh, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo mv haih yienc, mbuo nyei fiem-fingx naaic mbuo mv haih yienc, mbuo mv haih yienc mbuo nyei eix. Weic naaiv mbuo buatc oc, mienh mbuo zoux oix zoux longx yiem mbuo hnyouv nor, mbuo zoux i ziex hnoi, zoux i ziex hnoi aengx nzuonx mingh zoux loz. Baulo gorngv mbuox fiem-fingx fai hnyouv duqv yienc se gorngv mbuo daic dongh mbuo oix nyei, daic dongh mbuo hanc nyei, daic dongh mbuo mauv nyei, weic zuqc mbuo ziangh weic Giduc. Weic naaiv ninh gorngv yiem Gaa^laa^tie Sou 2 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Yie caux Giduc ding ziepc nzaangc jaax daic cingx daaih ih zanc yie ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie nyei maengc, weic yie siev maengc wuov dauh. Baulo ninh gorngv, ih zanc mbuo buatc yie ziangh naaic, naaic mv zeiz yie ziangh oc. Yie daic dongh yie oix nyei zoux, yie daic dongh yie hanc nyei, yie daic dongh mauv nyei, dongh yie oix nyei deix naaic yie daic nzengc mi'aqv. Nyungc-nyungc yie maaih naaic funx benx mv zic zinh nyei ga'naaiv. Ih zanc yie ziangh naaic mv zeiz yie ziangh, dongh Tin-Hungh ziangh tong taux yie. Weic naaiv yie gorngv oc, zuangx mienh siev jienv ninh mbuo maengc mingh weic Tin-Hungh. Hnangv Baulo gorngv nor, dongh nyungc mienh naaiv mbuo horpc zipv nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo taux naaiv mangc taux nor, yie ziangh, ninh gorngv ih zanc yie ziangh nyei maengc yie duqv ziangh se weic zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh bun yie ziangh maengc, Tin-Hungh ih zanc yie ziangh weic Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh haih yienc mbuo fiem-fingx oc. Kungx Tin-Hungh nyei waac hnangv maaih qaqv haih yienc mbuo nyei fiem-fingx. Naaiv yietc nyungc jienv nyei oc, mbuo oix yienc mbuo nyei fiem-fingx, oix yienc mbuo nyei eix naaic, mbuo mv zeiz gorngv mbuo ganh longc qaqv zoux, longc buonv-zeic zoux, fai lorz mienh kuinx mbuo, lorz mienh orn mbuo, lorz mienh gorngv mbuo, mv zeiz oc. Yie zaah mangc camv nyei, se gorngv mbuo oix mbuo nyei fiem-fingx yienc, mbuo oix m'dauh mienh zien yienc ninh nyei fiem-fingx, m'dauh mienh gengh oix zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv haih yienc ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex i, gauh laic jiex yietc zungv i maengx nyei laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh, caux lingh wuonh gapv nyei dorngx oc. Mv daan hnangv, mbungv-fim caux mbungv-daux, naaiv maaih leiz gorngv ndo jiex nyei dorngx aqv bun mbuo, yaac haih siemv duqv mienh nyei hnyouv nyunc zoux caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Ninh gorngv eix leiz nor, kungx Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv haih yienc mbuo nyei fiem-fingx, haih yienc mbuo dongh laanh mienh. Maaih deix mienh gorngv dongh laanh mienh naaic maiv haih yienc lorqc. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac duqv ziangh yiem ninh nyei maengc oc, mv gunv haaix nyungc mienh baac Tin-Hungh haih yienc ninh nyei maengc nyei. Mv baac se gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei waac, mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix dauh guei jiex lungh ndiev mienh haih kuinx duqv fai, haih orn duqv fai, haih heuc duqv fai, maaih haaix nyungc hatc maaz haih mbuox duqv cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv haih yienc mbuo nyei fiem-fingx. Se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei fiem-fingx liuz nor, mbuo ziouc yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix Giduc nyei kuv fienx, hnangv Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 27 yiemc nor. Weic naaiv oc, mbuo zuqc tov Tin-Hungh yienc mbuo hnyouv, jiez gorn yienc mbuo sienx nyei jauv. Se gorngv mbuo sienx duqv horpc nor, mbuo zoux nyei sic yaac aengx cuotv daaih gorngv mbuo zoux duqv horpc. Mbuo yaac zuqc tov Tin-Hungh yienc mbuo nyei fiem-fingx. Tin-Hungh haih zanc-zanc yienc jienv mbuo nyei mingh oc, weic zuqc mbuo zanc-zanc doqc jienv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv sienx hnangv nor, se gorngv mbuo zanc-zanc doqc jienv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo haiz mbuo nyei maengc haaix norm dorngx mv horpc nor, Tin-Hungh ganh yienc mi'aqv. Mbuo mv zuqc mienh gorngv, Ov, meih norm dorngx mv zuqc aac, meih zoux naaiv piatv Tin-Hungh aac, fai piatv mienh aac, fai zuqc gorngv, Ov, mv haih buangh mienh aac. Weic zuqc Tin-Hungh waac goiv yienc jienv meih oc. Ov, yie zoux naaiv, nyei auv zungv mv zuqc gorngv yie, nyei nqox zungv mv zuqc gorngv yie, weic zuqc yie zoux naaiv yie buatc Tin-Hungh gorngv naaic mv horpc. Naaiv mv zeiz yie zuqc hnangv naaiv zoux. Tin-Hungh nyei waac ganh yienc nyei maengc. Liuz yie naaic yie mv oix mienh gorngv mbuox yie, yie mangc liuz naaiv, ov, naaic mv zuqc nor, yie mienh zungv mv zuqc mbuox yie, weic zuqc yie ganh yienc. Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv yienc. Mv daaih gorngv mbuo yienc mbuo fiem-fingx hnangv oc, da'feix nyungc, oix zuqc yienc mbuo nyei cau fiem. Cau fiem fai cau fim, mbuo nyei waac janx gorngv mbuo gunv nyei jauv. Mbuo oix zuqc yienc mbuo cau fiem fai taux mbuo haaix nyungc mbuo kuonx mbuo nyei hnyouv fai haaix nyungc dongh wuov mbuo care about, mbuo gunv taux fai mbuo hnamv taux dongh haaix nyungc mbuo yiem nyei maengc naaic dongh wuov kuonx taux, zanc-zanc kuonx taux mbuo nyei maengc nyei jauv. Mbuo horpc zuqc nor, oix zuqc yienc camv nyei. Maaih nyungc mbuo zuqc yienc naaic, mbuo zuqc cau fiem taux dingx laaih nyei mienh, fai dongh mv gaengh sienx Giduc nyei mienh. Weic zuqc Yesu gorngv nyei waac-beiv biux mengh gorngv oc, ninh cau fiem taux dongh dingx laaih nyei mienh. Yiem Lugaa Sou 15 zaang 4 yiemc ninh gorngv oc, se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih 100 dauh ba'gi yungh, maaih dauh dingx laaih mingh, ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh maiv zeiz guangc jienv yietc dauh yiem wuov oc, guangc jienv deix 99 dauh yiem wuov liuz, mingh lorz wuov dauh yietc dauh dongh dingx laaih nyei fai? Zeiz yaac hnangv nor, gorngv taux yungh dingx laaih mingh 100 dauh, maaih yietc dauh dingx laaih. Gorngv taux nyaanh oc, zuqc dingx laaih 10 norm maaih norm dingx laaih. Gorngv taux i dauh dorn maaih dauh dingx laaih mingh. Gorngv jienv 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 mingh oc, gorngv taux gorngv mv deix naaiv ninh hnamv taux, ninh kuonx hnyouv taux mv deix. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv oc. Mv baac deix baav naaic mbuo mv horpc zuqc kuonx hnyouv nyei jauv, mv baac mbuo kuonx hnyouv. Horpc zuqc kuonx hnyouv nyei jauv mbuo mv kuonx hnyouv. Weic naaiv mbuo zuqc tov Tin-Hungh yienc dongh haaix nyungc dongh yiem Tin-Hungh nyei hnyouv, dongh haaix nyungc Tin-Hungh kuonx hnyouv, mbuo zuqc kuonx hnyouv taux naaic. Mv daaih gorngv mbuo zuqc cau fiem taux dingx laaih mienh, mbuo zuqc cau fiem taux zoux cing-nzengc nyei jauv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc yie se cing-nzengc. 1 Bide Sou 1 zaang 16 yiemc oc. Tin-Hungh ninh cing-nzengc, mbuo zuqc cing-nzengc, mbuo zuqc hnamv taux zoux cing-nzengc nyei jauv oc. Zien nyei oc, mbuo aqc duqv mbuo ganh, se gorngv mbuo ganh nyei za'eix mbuo mv haih zoux, mv baac hnangv Baulo gorngv nor, mv zeiz yie ziangh, Tin-Hungh ziangh tong yie. Mbuo zuqc hnamv ga'naaiv, yie zoux nyei sic naaic maaih haaix nyungc hoic duqv zuqc mienh, fai maaih haaix nyungc tengx duqv zuqc mienh. Mv zeiz gorngv maaih camv mienh yie mv haih zoux, mv zeiz oc, yie ginv zoux, weic zuqc zoux daaih liuz haih hoic duqv zuqc mienh. Weic naaiv mbuo zuqc cau fiem taux cing-nzengc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac zuqc cau fiem taux zien leiz nyei jauv oc. Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo hiuv duqv zien leiz nyei mienh. Zien leiz mv daan gorngv bungx nqoi mbuo hnangv oc, mv baac mbuo hiuv duqv zien leiz nyei mienh, meih mbuo oix zuqc nzaeng zien leiz fai tengx zien leiz gorngv jienv, dangv jienv dongh mienh gorngv pa'li pa'laaix nyei sic. Weic naaiv se gorngv mbuo haiz mienh gorngv haaix nyungc doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, mbuo hiuv duqv zien leiz deix, mbuo zuqc maaih daamv gorngv mbuox ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Mv zeiz mbuo ganh oix hnangv nor, mv baac Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo. Mbuo zuqc cau fiem taux zien nyei jauv. Mv daan naaiv, mbuo zuqc cau fiem taux kuonx hnyouv wuov joux waac. Kuonx hnyouv, mbuo cau fiem taux kuonx hnyouv sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc tiuv daaih haaix nyungc dongh mv horpc zuqc kuonx hnyouv, mbuo zuqc tiuv daaih mv dungx ba'laqc kuonx hnyouv. Dongh haaix nyungc horpc zuqc kuonx hnyouv deix, mbuo zuqc kuonx hnyouv. Se gorngv maaih haaix nyungc mbuo oix zuqc, Ging-Sou ninh gorngv nyungc baav yiem mbuo nyei maengc naaic, maaih nyungc baav naaic mbuo zuqc laanh tengx laanh naaic. Ging-Sou ninh gorngv haaix nyungc haih kuonx meih hnyouv, dongh mienh haih tengx wuov deix, mbuox mienh, mienh haih orn meih hnyouv, mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh haih orn meih hnyouv oc. Mv baac Yesu ninh gorngv mbuox mbuo oc, se gorngv meih gengh Tin-Hungh oix yienc meih nyei cau fiem nyei jauv nor, Tin-Hungh bun meih nyiex naaic heng nyei. Yesu ninh gorngv oc, yiem Matv^taai Sou 11 zaang 30 yiemc ninh gorngv, Yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac heng nyei. Naaic daaih dongh wuov joux waac oc, gorngv taux gorngv care, cau fiem taux mbuo kuonx hnyouv jauv, dongh se gorngv mbuo caux Yesu tengx jienv mbuo nyiex nor, heng gorqv. Yietc dauh ngongh naaic mv haih tor ngongh cie nor, mbuo buatc i dauh nor hungh hec deix nyei. Yietc dauh mienh baeng hnyouv ga'naaiv naaic hniev gorqv, i dauh tengx jienv gauh heng deix. Weic naaiv Yesu gorngv se gorngv ninh tengx jienv mbuo, mbuo nyiex ga'naaiv naaic mv hniev. Weic naaiv Yesu Ging-Sou ninh gorngv yiem Baulo ninh gorngv, Tin-Hungh mv bun mbuo buangh zuqc haaix nyungc dongh seix dongh mbuo diev duqv, dongh zinh ndaangc mienh mv seix jiex nyungc. Se gorngv zanc zanc mbuo buangh zuqc kouv nyei sic oc, Tin-Hungh bun mbuo haih diev duqv. Mv bun mbuo buangh dongh gauh hniev jiex dongh mbuo mv haih diev duqv nyungc. Ziex nzunc oc, Tin-Hungh bun mbuo ngatv ziex nyungc hniev bun mbuo nyiex, deix baav bun mbuo oix jaic, bun mbuo haih nitv fatv ninh, bun mbuo haih yienc oc. Mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo yienc. Naaiv mbuo mangc baav Bide gorngv nor, ninh gorngv hnangv nor gorngv oc. Yie gorngv guon hnangv nor. Bide ninh gorngv oc, Hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung nyei kaeqv mienh. Yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc nyei kungx, ganh nyei hnyouv hanc nyei kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Hnyouv hanc caux lingh wuonh maiv haih horpc. Meih mbuo yiem naaiv sienx nyei mienh mbu'ndongx, yiem maiv sienx nyei mienh nyei mbu'ndongx, kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo zoux nyei waaic sic nyei mienh, meih mbuo haih zieqv duqv, ninh mbuo haih zieqv duqv mbuo zoux nyei kuv sic. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Ov, zeiz lorqc. Mbuo gorngv lauh Tin-Hungh daaih dorh yie mbuo, lauh Tin-Hungh daaih sienx, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh daaih dorh. Ninh mbuo mv sienx, mv baac se gorngv Tin-Hungh daaih nyei hnoi ninh mbuo zieqv duqv. Ov, gengh hnangv nor. Weic zuqc mbuo sienx nyei, mbuo doix-diuc nyei mingh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Baulo gorngv nor, mbuo ziangh se weic Tin-Hungh ziangh, daic se weic Ziouv daic. Hnangv naaic, maiv gunv mbuo nangh fai mbuo daic, mbuo benx Ziouv nyei mienh. Lomaa Sou 14 zaang da'betv yiemc ninh gorngv oc, mbuo nyei maengc naaic mv zeiz mbuo nyei. Tin-Hungh maaiz mbuo nzuonx daaih, longc nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih. Zoux mbuo mv zeiz ziangh weic mbuo ganh. Weic naaiv mbuo zuqc zanc-zanc tov Ziouv yienc jienv mbuo. Mbuo zanc-zanc qiemx zuqc Tin-Hungh yienc. Yienc jienv mbuo mingh oc. Mv daan gorngv yienc jienv mbuo mingh hnangv, mv baac goux jienv mbuo mingh. Weic naaiv da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 25 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Zinh ndaangc meih mbuo se hnangv mingh dorngc jauv nyei ba'gi yungh. Mv baac ih zanc meih mbuo nzuonx daaih gan jienv ba'gi yungh Ziouv, dongh goux meih mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh. Ninh gorngv oc, zinh ndaangc mbuo mv muangx Tin-Hungh, mbuo gan mbuo ganh nyei jauv. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo gan jienv Tin-Hungh, mbuo zuqc zanc-zanc muangx jienv mingh, yienc jienv mingh. Wuov zuqc hnoi mbuo laanh laanh mienh oc, mbuo nyei daux gaux waac ih ndorm fai mbuo gorngv oc, mbuo tov gorngv, Ziouv aac, yienc yie nyei hnyouv, yienc yie sienx dorngc nyei sic, yienc yie kaux dorngc nyei dorngx, yienc yie mingh dorngc nyei jauv, yienc yie zoux nyei sic, dongh yie zoux dorngc nyei sic, yienc yie nyei fiem-fingx, yienc yie mauv nyei jauv, yienc yie, dongh yie mv cau fiem taux yie horpc zuqc cau fiem nyei jauv, mv baac bun yie cau fiem taux dongh yie horpc zuqc cau fiem nyei jauv. Bun mbuo laanh laanh zaah gaax mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax mbuo hnangv nor tov Tin-Hungh. Ziouv aac, mangc gaax hnangv norm dorngx zuqc yienc oc. Yie mv hiuv duqv haaix nyungc zuqc yienc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac yie hiuv duqv maaih camv gorx yiem yie nyei maengc, yie qiemx zuqc Tin-Hungh yienc yie. Hnangv nor nor, ih ndorm yie tov Tin-Hungh yienc yie nyei maengc. Yie daux gaux guon oc, mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo nyei maengc. Maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh qiemx zuqc yienc? Mbuo nyei fiem-fingx fai ni? Mbuo nyei sienx nyei jauv fai ni? Mbuo nyei zoux nyei sic fai ni? Mbuo cau fiem taux nyei jauv fai ni oc? Mbuo ganh tov Tin-Hungh, mv gunv gorngv haaix nyungc fai oc, yie mv hiuv duqv, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Yie hiuv duqv haaix norm dorngx yie tov Tin-Hungh qiemx zuqc tengx yienc yie nyei maengc nyei. Mbuo ganh daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo yietc zungv juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yiem yie sienx Ziouv nyei hnoi daaih, Ziouv hnoi-hnoi yienc jienv yie mingh. Mv baac yie maaih ziex nyungc yiem yie nyei maengc qiemx zuqc Ziouv yienc. Zaangc Diex, maaih ziex nyungc yie lueic, qiemx zuqc Ziouv bun yie haih jienh jiex daaih jorm hnyouv. Zaangc Diex, lueic mv kauv hoqc Ziouv nyei waac fai ni? Tov Ziouv bun yie haih jorm hnyouv daaih doqc Ziouv nyei waac. Lueic mv fu-sux Ziouv fai ni? Zaangc Diex, bun yie haih jorm hnyouv daaih fu-sux Ziouv. Gamh nziex mv mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei waac fai ni? Bun yie haih daamv hlo daaih mbuox Ziouv. Zaangc Diex, maaih ziex nyungc yie qiemx zuqc Ziouv yienc yie nyei maengc. Nzunc baav haaix nyungc yie mv bieqc hnyouv fai ni? Tov Ziouv jaa tipv cong-mengh, bun yie haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Nyungc-nyungc baav yie zoux nyei sic fai ni mv horpc Ziouv fai ni? Tov Ziouv haih bun yie haih nuqv taux naaic daaih, bun yie hnamv taux gorngv naaic mv horpc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, maaih ziex nyungc yie horpc zuqc nzauh nyei jauv yie mv nzauh taux, mv horpc zuqc nzauh nyei yie nzauh. Zaangc Diex, bun yie zuqc yienc taux naaic. Yie horpc zuqc nzauh taux maaih mienh camv nyei mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Yie horpc zuqc nzauh taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv. Weic zuqc Ziouv gorngv Ziouv mv oix bun yietc dauh mienh mingh ndortv deic nyuoqc, oix bun yietc zungv sienx kaux Tin-Hungh. Yie yaac zieqv duqv gorngv Ziouv bun laanh laanh mienh haih ginv. Ninh mbuo haih ginv sienx Ziouv fai ginv sienx Ziouv. Yie mbuo nyei gong Ziouv paaiv mingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, bun yie mbuo gengh daamv hlo nyei zunv dingc hnyouv, maaih qangx nyei ziangh hoc longc yie mbuo nzuih gorngv, mv maaih qangx nyei ziangh hoc bun longc yie mbuo nyei maengc, weic zuqc yie mbuo zoux nyei sic jienv haic. Zaangc Diex, maaih ziex nyungc dongh yie mbuo zoux nyei caux yie mbuo sienx nyei mv doix-diuc. Tov Ziouv bun yie mbuo sienx nyei jauv caux yie mbuo zoux nyei sic haih doix-diuc daaih, haih gan longx Ziouv, bun haih benx nzauv, haih benx dang yiem dongh mv gaengh sienx nyei mienh nyei nza'hmien, bun ninh mbuo buatc ninh mbuo haih zoux, haih ceng Ziouv, Zaangc Diex. Hnangv Bide gorngv nor, buatc ninh mbuo zoux kuv sic, ninh mbuo haih ceng Zaangc Diex, fih hnangv nyei hnangv Matv^taai Sou gorngv nor. Zaangc Diex, Ziouv ganh zaah mangc gaax yie mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv. Yie mbuo mv hiuv duqv haaix dauh haaix nyungc. Mv baac Ziouv meih gorngv yie mbuo nyiemc yie mbuo zuiz, Ziouv gengh guangc yie mbuo zuiz, fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Zaangc Diex, yie mbuo haaix dauh maaih haaix nyungc zuiz fai ni, yie mbuo zoux jiex daaih ni, dongh yie mbuo mv nyiemc deix, tov Ziouv bun yie haih jangx taux naaic, haih nuqv taux naaic daaih, bun yie mbuo ganh laanh laanh haih zieqv duqv nyiemc yie mbuo ganh zuiz. Ziouv aac, gengh zaah mangc gaax yie mbuo hnyouv, dongh yie mbuo maaih haaix norm dorngx qiemx zuqc Ziouv yienc wuov, tov Ziouv gengh yienc yie mbuo nyei hnyouv, yienc yie mbuo nyei hnamv nyei jauv, yienc yie mbuo nyei fiem-fingx, yienc yie mbuo eix, yie mbuo zoux nyei sic, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih hnyouv im nyei jauv fai ni, tov Ziouv bun yie haih guangc naaic, haih baeng cuotv hnyouv im nyei baengc yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hnangv Yosepv nor gengh ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv. Mv gunv gorngv zuqc buangh zuqc ziex nyungc hoic maengc, ziex nyungc hoic sic, mv baac ninh bungx hnyouv nduqc nyungc hnangv, weic zuqc nyungc-nyungc Ziouv liuc leiz ziangx yiem ninh nyei maengc. Yie mbuo yaac haih bungx hnyouv Ziouv hnangv nor, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yaac hiuv duqv gorngv ziex laanh mienh muoz maaih ziex nyungc kuonx hnyouv yiem ninh nyei maengc. Maaih deix dongh yie mbuo haih laanh tengx laanh ndaam nyungc, Zaangc Diex, bun jiu-baang mienh haih mingh ga'hlen, haaix dauh dongh ninh mbuo bungx hnyouv deix haih tengx jienv ninh mbuo ndaam. Mv baac maaih camv nyei ninh mbuo mv haih tengx, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx ninh mbuo ndaam, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih mingh lorz Ziouv, weic zuqc Ziouv tengx ninh mbuo ndaam nyei se heng nyei yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.